Nukpɔlawo akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple mí le Ʋenyigba TV dzi. Ŋkɔe nye Christian Aɖiabo. Egbea mele zime kple tɔgbui Francis Blewudzi. Ŋka ƒe nya míegakɔ ɖo tome egbea yi katã koe nye eda ƒe nunya kple eda ƒe viwo. Ne wobe da ƒe nunya kple da ƒe viwoa, nyemenya ne miese gɔme o gake ema ta mía kple Mister Francis tɔgbui míele afi ya. Tɔgbui wòe zɔ va Ʋenyigba TV dzi. Yo, mezɔ ɖe mia ŋu. Miawoe dɔm. Yo, miawo miawoe dɔm. Miawoe le mía ta kpɔm. Yo, Mawu ye. Akpe. Tɔgbui ne wobe eda ƒe viwo kple da ƒe nunya, nu kae nye da ƒe viwo kple da ƒe nunya? Ah, ok. Ne mi be míage ɖe eda ƒe viwo kple da ƒe nunya mea, ne ege ɖe míaƒe system mea, míwo yevuwo gblɔ na mí be we are in a separate knowledge. Efia be míeda ƒe nunya zãm. Ye ne ege ɖe Biblia hã me la, eh, Yohanes yi ɖe ame aɖe gbɔ be nu fiam yi ɖe ame aɖe gbɔ. Gake eye wòɖo ame ma nenema mawo gbɔ la, nufiafia wòkɔ yia, Jona, Yohanes kpɔ be ameawo nye nu xoxo. Ye wòbe, o, miada ƒe dzidzimeviwo, ame kee fia mi be miasi ɖa tso Mawu ƒe dzɔgbevɔ̃e si gbɔna la gbɔ. Efia be da ƒe dzidzimeviawo nye nua da ɖi xoxo. Ke biabia nye be, ame kawoe nye da ƒe dzidzimeviawo? Akpe. Enye nya biam mele. Okay. Eda ƒe dzidzimeviwo nye eʋeawo. Míawo míawo nye da ƒe dzidzimeviwo. Míawoe dzie nunya to gena ɖe xi tsɔ va tsɔ va na amewo le xexea me. Míawoe dzie nunya to. Abe aleke gome ene? Ee, ekpɔ be le process ma ekpɔ be ye yevuwo Israelviwo enu aɖe zam fia ɖe logo. Yi ma dzi woda ɖo woda ŋkɔ ɖe edzi be the star the star of David le woƒe flaga dzi fifi lae. Míaƒe nunyafe katã ƒe dzɔʋe ma. Wo ŋutɔ ekpɔ be wonɔ nya ɖe gblɔm be so above, so below. Wode triangle aɖe le afi ma eye wogade the same thing. Emae fia wò be so above, so below. Fi mae nunya katã gɔme dze gɔme tso ema. Gake ne ma mayi dzi mabia, aleke eʋea eʋetɔ alo eʋevi aɖe nawɔ ade dzesi eƒe ɖokui be o enye edã ƒe dzidzime ƒe vie? Eye hafi nànye dzesia la, ele be nàsrɔ̃ nu to nunyanya me. Megblɔ xoxo be Mawu, ale yi ke mía tɔgbuiwo discover Mawu ya, menye mekɔ da ɖe Biblia me na mí o. Mawu ya wokɔ da ɖe Biblia me na mía, eʋewo ƒe aʋawɔlawo, aʋa ƒe ʋeduwo woda ɖe Biblia me. Ye nye nubabla xoxoa katã. Gake ame yi ke ne create, ame yi ke ne the creator of the earth yi ke mía tɔgbuiwo discover, menye le menye le Biblia le me o. Tɔgbui akpe. Ok, ne abe ale nèle gblɔm fia, me ke nye the creator of the earth alo me ke nye edã la? Edã la ame wònye alo Mawu Mawu aɖe wònye alo ʋedu aɖe wònyea? Ok, edã la, eye wònye, míenɔ míenɔ nya ɖe gblɔm be Ewe is a tonal language. Eʋegbea, eva ɖo teƒe aɖe la, eva ma ɖe group gbogbowo me. Ta alo nya ɖeka woayɔ nya ɖeka fia, enya ma a create many word about five or six word gake meaning ɖekae. Enya se ɖe. Gake yi ke wotso religion kɔ vɛa, religion va na the different meaning with only single word I can give you one meaning. Abe kpɔɖeŋu aɖe abe word ya eh, Abe da enea, ok. eda ya koe ganye Eve. Ok. Eve. Ye Ok. mía eve míeyɔnɛ be vena. Oh, ok. Eve ya ke Romantɔwo subɔsubɔ ŋugbea, Ok. eh, ye nye eda la. Ok. Ok. Ko ame geɖe nya nenema. Azɔ hã ne yi nɔ gbɔgblɔm be ele be míayi suku alo míasrɔ̃ nu kɔ ku ɖe eŋu le akpa ka godzi? Ok, ekpɔ be eh, le nusɔsrɔ̃ ku ɖe eŋua, gbãe nye be ne dzɔ le xexea me ele be nànya ame ƒomevi nenye. Enya se ɖae. Ok. Fifi le afia, mi menya ame ƒomevi mi nye o. Ok. To Ta emɔ ka dzi? eh, abe aleke nye nèbia fia be leke nye da ƒe, ame kawo nye da ƒe viawo. Viawo. Ok, da ƒe viawo ɖe hafi nànya leke wònɔ hafi anya, ele be nàsrɔ̃e. Gake menye be ye wokɔ da ɖe Biblia me na mí be just believe o. Xɔse ya, xɔse ye nye wò ŋutɔ ɖokuiwò. Ok. Xɔsea ŋu etɔ̃e, ye nye Ok. the creator la. Ok. Ta ne ame aɖe yi ɖokui yɔm be xɔsetɔ la, wò ŋutɔ ɖokuiwò ko ma yɔm nèle. Ok. Ta ele be nàsrɔ̃e. Enya se ɖe. Gbãe nye be wogblɔ na mí le Biblia me be edae na atikutsetse aɖe Eve hafi wòkɔ na Adam hafi woƒe ŋku ʋu. Ta ele be nàse gɔme zi ɖeka be eda gbɔe nunya tso le xexea me. Gake tɔgbi mebia nya ɖe kɔ yi abe afi ma godzi meti ɖe me na ame alo. Ok. Mele biabiam be eda la amegbetɔ wònye alo ʋedu aɖe wònye alo Mawu aɖe wònye. Mebia wò biabia ma. Gake meti kɔ me na ame alo. Ta nate Oh, awɔ nu ya. eda va ɖe ame ƒe nɔnɔme. Ye nye nyɔnu gbãtɔ yi ke me mi do go tso. Ok. Ye ma ne va ge ɖe nubabla yeyea mea, ye ma va represent Maria. Nyɔnu Oh. gbãtɔ yi ke ne do go le xexea mea, Yi me mí katã mí mí do go tso oa, mate ŋu agblɔ be eŋeawo because amegbetɔ do go tso a different angle of this thing. Ta fia be nyɔnu ma eya nye Mawu ƒe asinuwɔ dɔ nu alo eya tso Mawu gbɔ. Ye etso Mawu gbɔ. Okay. Ye nye ame ye ye le míaƒe amegbetɔ ƒe dzedzemea, ye nye ame gbãtɔ yi ke dzɔ le xexea me. Okay. Yi ke nye vena. Okay. Gake ale nèle gblɔm fia be eŋeawo ko woe nye edã ƒe viwo. Ke mabia lo, menya be egɛwo, adãtɔwo, eŋeawo, krɔbɔtɔwo, mía katã míetso afi ɖeka hafi va do ɖe anyigba dzi míele egbea. Ke nu fia be eŋeawo ko nye ame tɔxɛ aɖewo tso dã ƒe dzidzimea? Ee, nu ma gblɔ nye be mate ŋu agblɔ na wo be ee gake le mía Afrika ame geɖe do go tso ʋe me. Gake ame aɖewo medo go tso eme o. Woko tsi ɖe nubabla, woko tsi ɖe Biblia me. Ok. Ne míeva ɖe afɔwo dzi ko mada eme na wò. Abe aleke woko tsi abe aleke? O, ne ege ne ege ɖe Biblia me wobe ame aɖewo tso fiaɖuƒea me. Gake ame yiwo tso kpɔgodo ge ɖe emea wotɔ zu fiafiawo. Ok. Ye wole Biblia me nenema? Ele Biblia me nenema. Ok. Eya se ɖa. Ta le míaƒe le ʋemetsotso amewo geɖe do go tso ʋe me. Ame mawo katã yɔna fia wodo go tso ʋe me. Ok. Ebulawo katã ʋe me wodo go tso. Ok. Gake eva ɖo teƒe aɖea, míaƒe language la, ame ɖe sia ɖe katã va language create na eɖokui. Abe ale woŋlɔe ɖe Biblia me be eɖo teƒe aɖe ame aɖewo woxɔ tum be yewoya ɖe dziƒo. Ye Mawu va keke gbe na wo gake le ɖekawɔwɔ kple nugɔmesese ɖeka wotsɔ xɔ tu ma, Mawu ma ke va disconnect wo. Ok. Ye wònya wo hetɔ to gbe na wo. Gake Ok. egbea ga ɖeka wɔm adzi tso míawo mía Ok. gbɔ. Ok. Ok, akpe tɔgbui. Akpe nukpɔlawo be miegale dzi ɖeka wɔm kple míele Ʋenyigba TV dzi. Tɔgbui ne mayi dzi magabia ebe e, le nusɔsrɔ̃ gomea, ne woyi suku ne woava srɔ̃ nu kpɔ tso amegbetɔ ƒe ɖokui ŋu be o. Ok, mekpɔ ɖokuinye de dzesi alo menye da ƒe vi. Nenema ne fiafia me ma alo? Oh, nunya ya megale suku, nunya mekpɔ ge le suku because yevuawo la eye wova eye wo gete nunya ya. Ye nunya ko zam wole kɔkɔkɔ nu ɖe sia ɖe katã wɔm na mí. Okay. Eye machine katã zam le nunya ko zam wole. Wo katã wohe ɖe ɖe the Star of David yi ke le Israeltɔwo ƒe logo dzi. Gake katã be nye sukuxɔme ko woɖo afɔ hafi va srɔ̃ nu geɖe hafi kɔ le dɔ wɔm gbea alo kɔ le mía fiam egbea. Ee, ekpɔ be afi ke nunya ŋutɔŋutɔ dzɔ tsoa, ye la gblɔm mele no. Eya ze ɖe. Okay. Fifia, fifia eyi ke nunya eyi ke wova mía tɔgbuiawo gbɔ ye nugɔmeɖeɖe kple wo tɔwo ale yevuwo menya wobe discover fire o ɖe. Ate akɔ afi ma ŋua? O Africa fire discover in Africa. Edzoa he ka? Eya ke míedona ɖe mekpli me alo alo dzo ɖe sia ɖe ko edzo edzo alo electricity nu ya? No, ha dzo. Ah, okay. Gake ŋmate me gblɔ be vovototo yi ke le lã kple amegbetɔwo dome nye be amegbetɔ discover fire. Okay. Ege get creator. Okay. Ŋmate mía amegbetɔ mi nuyawo nuya katã kpɔna le la dzo kɔ wɔe. Gake biabia nye be ne wòanye be wòzu be evi technology kple yewo katã yi me nenye nusɔsrɔ̃ geɖe katã dzo me tom hafi wote ŋu wɔm ne mi ɖeke me meke discover fire. Evɔ dis the fire discover in Africa. Okay. Nye menya dzoa heke gblɔm nèle o. Nu ya menya nye be edzoa ele amegbetɔ me, dzo kura le xexea me nogo. Nye menya heke gblɔm nèle o. Eyi ke le amegbetɔ me alo eyi ke le xexea me. Eyi ke le xexea me eya ke zãm míele. Okay. Okay. Ta fifi la ne mayi dzi mabia ne gbɔgblɔm fia be míawo ʋeawo gake eʋeawo hã be ame geɖe menya eƒe tsoƒe alo eƒe dzɔƒe o. Ke ame mawo hã ɖe, ne wonye be ame aɖe gblɔ na wo be o enye da ƒe dzidzime ƒe vi, mekpɔ be woabu be o nèle yewo dzuma? Ee, ema Enu ya ta me biabia nye be ame geɖe nya be no be nu yi ke nye da ko hafi be gbɔgbɔ vɔ̃ alo adze nye da. Ame aɖewo ɖena drẽ aɖewo gɔme nenema be ne ekpɔ da le drẽ me alo nu yi ke nye da koa, e represent adze ƒe gbɔgbɔ. Akpa ma ɖe ate akɔ akpa ma ŋua tɔgbi? Enye dzidzɔa. Eyi wo nenema ta fi ma ekpɔ be eyi ke Adam ne ge ɖe Biblia me ekpɔ be eyi ke Adam woɖu atikutsetsea vɔ akpɔ be according to the Bible la wobe wodo aɖika ɖe le Dan ƒe dzidzimeviawo kple Adam ƒe dzidzimeviawo dome. Okay. Ta yi katã le Biblia me Ele nenema? Biblia me nenema. Okay. Nye mekpɔe kpɔ ya o. Ɛhɛn. Ta Okay. ne egbea ye nɔ anyi be wòzu be ame aɖewo wo Dan ƒe dzidzimeviwo be wonye nugbegblẽ alo wonye ame baɖabaɖae gɔmesese ele okay because film edze gɔme tso gɔmedzedzea eyi ke Europeans wova film wotɔ to nu ɖe sia ɖe katã le ema. Okay. Tɔgbi, nane le viviti do nam vie. Okay. Eva wɔ abe meɖo ŋku ŋutinya aɖe dzi alo ŋkɔ aɖe dzi. Yi katã ko nye nu dahome. Ame be egɔme ko nye edã ƒe aƒe me alo da ƒe ahome le Benin alo Togo godzi. Wona míenya be gbɔgbɔe, gbɔgbɔe. Ke nu ka ta ne gbɔgblɔm fifi lae be míwo ʋawoa míedo tso edã me? Ok, susu ta mi do tso fi ma me mekɔkɔm ne woe nye bena ta ɖe. Le amegbetɔ ƒe gɔmedzedze mea, e look like a snake. Eya zem ɖae. E look like a dan. Ok. Ne ma do nya da la kpa wa, ne wònye be wòzu be efu dzi ƒo dzi ŋu etɔ̃ yina, ne woa picture nakpɔ. Gbã, ele formless. Ok. Hafi enuwo nava dze ŋuɖoɖo. Ok. Eya se ɖa. Te le mía tɔgbuiwo ƒe nunya ŋu ƒe discover. Ok. Yewo kɔ ɖo dan teƒe yi. Ok. Yi gbãtɔ wotso example ma va edan va le wova compare kple da. Ok. Gake mía dzɔƒe yi ke tso hogbe. Enya me gblɔ fia be hogbe ye ʋua wotso. Ok. Eya se ɖe yi ke tso hogbea ema nya ma ɖo ko sem ko. Gake menya fi ka wòle o. Ok. Ta fi wotso gbɔ hafi amegbetɔ na exist ɖe xexe ke míanɔ gã. Nanya amegbetɔ ava xexea me Ok. ale ko they exist da like a snake. Ok. Ŋmate Ok. wotso eda kple Ok. snake tsɔtsɔ comparison. Ok. Ta tɔgbi abe ale nèle gblɔm fia enye nu nye woŋlɔ da ɖe anyi neva srɔ̃ alo wonya gblɔ nèle atia kɔmea? Oh, Ale be eme nakɔ ale be nukpɔlawo hã No, woanye anya ekpe dzi nèɖo afɔe alo afi yi ke nènya gblɔm tsoe. Ok, ɖeko ɖe asi be ɖe enu ya fiam mele fiam megblɔ na wo xoxo be me nu fiam le bome. Ok. Eyi nya kpli mi nɔ anyi le afi dzi ame kodzogbe nu ya srɔ̃m mele. Ok. Gake nu ɖe sia ɖe katã me pikim tso bome. Ok. Ok. Eya ze ɖe Ok. bome me tso ŋutsu. Ok. Wobe boma afi ma egɔme ɖe tɔgbi. Eɖo ma yi anukpɔla amewo mose gɔme o ta eta. Eyi ma yɔ mi le Eɖo ma yi ma se gɔme. Eya yi ye ʋɔ yɔyɔ fia be gbɔgbɔme ma ɖo the Ok, spiritual ok. spiritual world. Ok, ok. Nukpɔla be mi se. Ok, nukpɔla be mi le sem be gbɔgbɔme ƒe nya ye. Aha. Ta kafi nàte ase gɔmea ele be nàge ɖe gbɔgbɔme. Gake akpe ɖe Mawu be míele gblɔm le ŋutilã me hã alo kodzogbe. Ta afia mi ga miase ge ɖo nye tɔgbui Francis Blewudzi ƒe ŋkɔe ma miese. Ŋkɔe nye nye Christian Adiabo. Mazã mɔnukpɔkpɔ ya kura magada akpe ne Nusilins eƒe English Dictionary elabena wonye dɔwɔƒe yi ke le agbagba dzem be amegbetɔ yi ke di be yeasrɔ̃ ʋegbadodoea kple yevugbe alo English gbea wole agbagba dzem le dictionarywo wɔm ale be míate ŋu asrɔ̃ ʋegbea atiatia alo adodoea. Ta mazã mɔnukpɔkpɔ ya da akpe ne Nusilins eƒe English Dictionary ta akpe miaganɔ dzi miaganɔ ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV dzi.